Cek. Sempet nongkrong dulu lagi, langsung dia datang ke gereja. Saya nanti kerasa ya, saya nanti kerasa ya. Ayo, kurung. Terima kasih. Shalom. Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi, pasahatot tu sude ruas, doho tamu namar minggu di Tikyon, nang namar dohoti live streaming di Bagastabe, horas jala selamat beribadah di hita. Tapuji matuhata, marede mahita syabuku edde, nomor pitu puluh sada, ayat sada saha tu ayat tolu.
marhite-hite goarni debata ama. Dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot goarni to di perbadia na tumo palangit dohot tanoon. Amin. Madok mauliate mahamu diamai. Na mangaroro hita sian gonggoman ni holomon. Jalan na pausat ton hita tu bagasan harajaon ni anak haholongan ni rohana. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata, ama nami na di Banua Gijang. Di papatarho do dirim marhite-hite hatami. Naung dohot dohami di haholomohon roham. Di halomohon roham. Marhite sian panesami. Di dosa nami. Atong papatar madirim turohanami, asa hutadahamiho, jala asa hutangihon hami soarani anakmu, jala asa hujalohami todi parbadia marhite-hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maret dehita sia buku ede 257 ayat tolu dohot ayat onom. Tangihon hamuma patik ni debata, patik parjolo sahat tu patik paupaton. Patik parjolo, audo Jehovah debatam, ninna debatata, dan jadi marakup au bahenomu debatam. Patik paduahon, dan jani ganaunmu
jaladang jadi sumanomu manang aha na di Banua Gijang, doho na di Banua Tongaon, rodi dina di bagasan aek na di toru ni tano, yang go tunggawe si sobaon manang sioloan, patik padoluhon, dang jadi dohonon goarni debata, yang go soture dalanna, aihona uhumna dosogot akan namar sineang di goarna, patik paupaton, ingot hamu mapabadiahon ari minggui, dina onomari maulahamu nasa si ulaunmu, alayang go ari papituhoni, ari paradianan ni Jahoba debatam doi, dang jadi ho mangula anggo dina sadari i, manang anakmu pe, manang borum, manang naposom lahi-lahi, manang naposom boru-boru, rodi pinahanmu, rodi isi ni hutani halak pe, na mangebati hutam. Ai dina onomari do ditoppa debata, langit dohot tano, dohot laut, dohot nasa isina, dungi maradian do ibana diari papituhoni, dibaheni do ubahen di pasu-pasu debata Jahoba, ari paradianan nai, jala di parbadiai, ido sahatna, rap mengido gogo mahita, laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoy mahami, mangulahon na hombar tu patik ni. Amin. Maredehita siya buku ede nomor 167 ayat 1 ayat 2. Jakon Yesus do pardosa na mangasa kondok sai na mangundur koni na roha Tato poti madosata tuadopan ni debata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitopa nasa na adong. Paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Aka nahu ulah hami marhite sian pangalausion nami di patikmu.
Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang sian pakatayon nami nasoture. Rodi pangoloyon nami dihisap-hisap ni rohanami. Natamasi tutudo hona uhum hami alani dosa nami. Alai natar sol-sol bagi dohami nuaeng alani. Asi maroham dihami. Ale di bata nami. Partinggan basa. Jala parasi roha doho. Alani anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suruh matod di parbadia turohan nami be. Asa tarbahin hami mangoloiho. Di bagasan hati goran dohot habadiaon. Gabe sahat hami. Tuhan ngoluan nasora sudah. Napinar bagabagam diaka na porsea di anakmu. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Songonondo hata ni Jehoba, tabegema baga-baga taringot tu hasesani dosa. Songonondo hata ni Jehoba, unang ho mabiar ay audo siluluhon ho, nunga pola hujau goarmu, au napunaho, hasangapon madi debatana di gijang, amin. Maret dehita sia buku ede nomor 437 ayat sada dohot ayat 3. Tabige mahata ni debata,
turpuk di hari mingguon, natar surat di Efesus 3 ayat 1 saha tu ayat 12. Efesus bidu 3 mamuka sian ayat 1 saha tu ayat 12 tajahama margati sorin. Paulus apostel tu si pelebegu sian asini roha ni debata. Alani ido au Paulus ni ihot ni Kristus alahamu akka si pelebegu. Aisian pangkapodo di pabotohon tuau hahomion dohot hutaringoti nakiningan. Dang di pabotohon dopei tu aka anak ni jolma di aka sudut na jolo. Alai nunga di papatari nuaing tu aka apostelna nabadiai doho tu aka panurirangna di bagasan toddii. Naunggabe parhalado ni ido au sian pangalehon ni debata di asini rohana natuau sian pakorhon ni hagogo onnai. Jala patorakon pangalahon ni tohonan di hahomioni ngabuni sian mula ni mulana di bagasan debata si topa saluhut. Ido ditahi sian mula ni mulana gabe dipasaut di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Ima sahatna martua doaka natu mangihon hatani debata jala nau peopsa. Amin. Maredehita sia buku ede nomor 226 ayat 1 saha tu ayat 2. Taha tidakon maha porsiautai songon nahi tidakon ni dongata saha porsiau disadok portibion
Rap mahita madok. Au porsea di debata Jehoba, ido ama pargogo na suatu dosan, na tumo palangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jehoba na sasadai, imana tinubuhon si Maria, na gabe-gabia siya tondi purbadia adorang sohabubuhan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na matetar pajal do ibana di hau pinorsilang, na tua tu banua toru dong ditanom, na mula mangolu diari patoluhon, na manaik tu surgo, lauhudul tu siamun dabata Jehoba, amanai pargogo naso hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohot na mate, au porsiadi todi purbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan ni halak Kristen akka nabadia, dohot diasesani dosa, dohot dihatai madok, mulak mangolu sogot daging ni halak naong mate, dohot dihangoluan na sora suda. Amin. Tabegema titing namasa, dohot si pamasaon ni huriata. Titing nama sah dohot si pamasaon ni huriata di minggu tanggal 7 Januari 2024 ima minggu parjolo dung Epipanias. Topik ni minggu ta sadarion Jehoba do na paluahon. 2 Koinonia 2.1 sermon koordinasi parhalado pada hari Selasa 9 Januari 2024 libur manang masohot. Tolu Marturia Tolu 2 persembahan minggu pertama. Pada hari ini Minggu 7 Januari 2024 gereja kita akan mengumpulkan dana untuk operasional huria melalui amplop. Amplop tersebut dikumpulkan ke depan bersama dengan persembahan kedua dan dimasukkan ke dalam kotak yang sudah disiapkan. Amplop disediakan huria. 5 pemberitahuan 5.1 jemaat pindah. Terhitung hari ini Minggu 7 Januari 2024 bahwa keluarga Bonifasius Sukasno Siregar, Inang Boru Siombing, beserta dengan 2 orang anaknya yang beralamat di jalan di Komplek Permata Cimahi Blok R5 nomor 3 RT 5 RW 5 masuk WEK 7 tidak lagi menjadi anggota jemaat HKP Jalan Lurah Cimahi karena sudah pindah keanggotaan jemaat ke gereja GSJA, Gereja Sidang Jemaat Allah. 5.2 ibadah sore. Pada hari ini Minggu 7 Januari 2024 kebaktian sore dimulai kembali masuk pukul 16.30 WIB. 5.3 pelajar Sidi Manang Parguru Malua. Pada hari Sabtu 13 Januari 2024 pelajar Sidi Manang Parguru Malua belajar kembali masuk pukul 15.30 WIB. 5.4 ibadah sekolah minggu. Pada hari Minggu 14 Januari 2024 ibadah sekolah minggu kembali diadakan masuk pukul 7.30 WIB. 5.5 pemukaran pohon Natal Manang Gaba-Gaba. Pada hari Jumat 12 Januari 2024 gereja kita akan melaksanakan pembongkaran pohon Natal Manang Gaba-Gaba dimulai pukul 9.00 WIB. Dimohon kepada panitia Natal dan parhalado untuk mengikuti kegiatan tersebut. 5.6 cuti pendeta resort dan launching tahun Oikumene. Terhitung pada tanggal 2 Januari sampai dengan 13 Januari 2024, pendeta resort melaksanakan cuti tahunan sekaligus mengikuti bona tahun HKBP Pusat menang launching tahun Oikumene inklusif di PA Raja Tarutung. Songonima warta namasa do nanang si pamasota di minggon mulia tema dita.
Tapasahat mapeliata tua dopan ni debata jala maredde mahita sia buku edde nomor 706 ayat sada dohot udutna. Godang dipasu-pasu di lehon Tuhan, darlobi asi-asimi marhite adami, jaloha Yesus aluwai, oi Allah Ratu surgawi, bernidak asanga pormi. Tondong nang ale-alehi alasan rohani, omang tatil omali boi au adami, jalok puji yaki Yesus aluwai, oi Allah surgawi, bernidak asanga Langdung bansohot basami saleleng moluki, omatokto puji yoki sangat digohami, jaloha puji yaki Yesus aluwai, oi Allah surgawi, marhidang asanga pormi. Martangyang mahita. Dame ni debatan sumurung sian saluhut na roha ima mengaramoti ati-ati dohot pikiran unabe di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Selamat tabar madhita saluhuna. Di minggu parjolo dung Epipanias on manang minggu hapapatar yanagabe jamita di kebaktian siang imana tersurat di 2 Musa bidu onom mamuk kamesan ayat sada sahatu ayat walu ta marsorik-soring mahita majahasa 2 Musa bidu onom ayat sada sahatu ayat walu
di parata debata baga-bagana. Tunginin na Jehovah matu si Musa, idaun mo maandon si bahinokku, tu Raja Parao, ay marhite-hite tangan na gogo, loason na mahamulao, jala marhite-hite tangan na gogo, o jaron na hamu siyan tanona. Jala hupapatar ahu tu si Abraham, tu si Ishak, doho tu si Jacob, margoar debatana sun hinagogo, alay dang di paboto-boto nasida yang gogoarhu Jehovah. Jalanunga hutangihon, angguk-angguk ni hala Israel, akan pinarhatoban ni halak Mesir, jala marningot au di padakku. Jala ainok kudo hamu, gabe bangsokku, au gabe debatamuna, asa diboto hamu, au do Jehovah debatamuna, na parwar hamu sian ulaon rodi ni Mesir. Ima anggo sahatna. Hamuna akka ruas na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus di bagasan Minggu Parjolo dung Epipanias on, jala di bagasan suasana tau baru dope hita di bagasa tikyon ba boydohonon nga refreshing behita kan di ari-ari na salpu, boy hita misalna keluar kota, jala boy hita misalna mabongoti akka ulaw refreshing na adong di luata di provinsi Jawa Baraton. Alanido amuna kamang do tamuna kainang dalam tahun 2024 yang sudah kita masuki ini. Arong do sasitong na nasada pakirimon na mangolu di hita ang giat matutu tahun 2024 gabe tahun nagok las ni roha maod di hita. Adong do amen? Iya. Jala di tahun 2024 marpakirimod do hita nian ang giat matutu tahun 2024 tau pasu-pasu maon tuhita jala ahan atasakapi di tahun 2020 tolui dan apalah di pasikop debatado pe saluhutna alay anggo di tahun 2024 on tahun pasu-pasu maon tahun marlopi gadama aka pasu-pasu ni debatama on tuhita sinur ma pinahan gabe naniula aka gelekta na so sikop dope di tahun 2020 tolu dan sikop dope marumah tangga di tahun 2024 ton gabe di pasikop debatama nian marumah tangga nasi damen akagalekta na so sikop dope di parumah tanggaon ni nasida dang dileo Tuhani dope aka basa-basa di parsaripeon di nasida ala di tahun 2024 ton posma rohamuna amang inang di pasikop Tuhani mai
itu akapoparata di tahun 2024. Amin. Iya. Amang do tamuna kainang songoni nang naposo bulung semangat mahita mamuhay di tahun 2024. Unang be tatiru mana unang be buaton akahahurangat di tahun 2020 memasuki tahun 2024. Tabolok kon may daw siya rohata. Alay molo nung nga masuk hita di tahun 2024 on. Ala jojo do tabege marhite akka tahun na baru rohape kon ibaru ninna ate. Jala ala naung tahun baru do di tahun 2024 on. Badatuk sugudang koperaku ita baru di Jabu ate. At sugarin na niya bono mo naman niya nakining itu gereja. Rak manggugut mahita rak merlas ni roha alay tu tahun naro mayate tu tahun naro idolas ni roha tada memasuki tahun 2000 manang 2024 manang tahun naib baru alani do amang do tamunak kainang di paborhat hatani Tuhani do hita marite 2 Musa 6 ayat 1 ayat 8 na marjudul donak kiningan turpukon di parata-rata debata baga-bagana. Jala songon topi ni mingguta jauh bado na paluahon. Nah amang do tamu nak kainang aha do tutu na di parata-rata debata baga-bagana di bagasan 2 Musa 6 ayat 1 ayat 8. Na amang do tamu nak kainang baga-bagani debata ima manang na di parata-rata debata do baga-bagana ima debata tai HP debata na satia debata na ingot do ibana di badanna debata tai debata nasatia debata tai naingot do ibana di jajina manang di padanna usuk kumajolo hamuna akamang do tamuna kainang molo marjaji dongata sarana anon hita marpungu jam 3 mangalang naniura hita dah ninna hita contoh ya manang na mangalang jagal B2 hita manang na nobornya kita mabakar-bakar jagung manang na mabakar-bakar manuk inna HP lupa ma dongat taon anggo dimulana didokon ibana olo ropiawan non mabakar-bakar manuk manang na mabakar-bakar jagal B2 ninna HP lupa ma ibana torahado tadokon sebutatu dongat taing molo misal na paju pakita marsogo nai amat tadokon na manginang perjaji koling doho lasu roho na budari hape nungahu telepoko nungahu WhatsApp po nungahu SMS so asaw nang lupa hita jam 7 borngin na budari mabakar-bakar B2 manang na besada manang 6 mabakar-bakar jagung HP lasso diingot todo jajim lasso diingot todo akka naung tasepakati perjaji koling doho pitorido mungkin tadokon amang ina alanido molo dihalak batat bata bereng do akka marga-marga di bagasa satu bagasa tikyon kan isarana amang dinang na palana tulom tabereng akka marga-marga parna ingot donasi dakan di jajina ingot donasi dakan di padanna bawasanna naso jadi masih olian akan nasa marga parna ido taya manginang hamuna ka poparani parna ido kan dangholan parna memang alay marga-marga na asing pe saya adong do alay ala
parna nunga masay gudang marga dinasida itu banna gabi pitor ingot au di bagasan jami taon oh marga parna linaro aku atik pe misalna di laos sinasida jajina manang padanna alay ado nagabe uhum di pasahatu nasida gabe di pabali do nasida sian margai dang dia tong be marga parnai manang boru parna contohna damang inang alania ha di lausi nasida padan nang dipuka oputa si jolo-jolo tubuh lasido na tabereng amang inang di bagasatur pukta sadarion bahwa Allah sangat setia dengan janji-janjina. Hadohoroa padan ni debata tu bangsa Israel. Uban nagabe tadok Allah setia terhadap janji-janjina. Di bagasan 2 Musa onom ayat 1 ayat 2 on dipaingot debatado si Musa naingot do debata di padanna tu opponina sida ima si Jacob ima si Abraham si Ishak do si Jacob molo taparrohaon sada Musa 12 ayat 1 tolui adong do memang disi padan ni debata tu si Abraham. Ahado padan ni debata tu si Abraham na parjolo gabe bangso na bolon ma nasida jala gabe bangso na pinasupasu ni debata. Padan na paduahon molo taparohaon sada Musa 12 ayat 1 tolui ima pabalgaon ni debatama goar ni bangso Israel asa gabe pasu-pasu nasida manang ta sautik taha taringkas pabalgau kuma guarmu asa gabe pasu-pasu ho jala padan di debatana patoluhon ima pasu-pasu kuma akan masu-masu ho jala torwok kuma aka nama murai ho jala dapotan pasu-pasu maho marhite saluhut aka bangso na di tanoon ya ondo padan di debata tu bangso Israel omma jajini debata tu bangso Israel makana molo taparrohau do di situasi do kondisi nueng sipata memang boido terjalor rohai songon dia ma perjuangan ni Palestina asa gawe bangso na merdeka na sida maradopon bangso Israel ala memang satu bagasat saunari memang terdokdo ya kalau yang disebut dengan Bethlehem itu termasuk bagian daripada Palestina ya jala sapedo diporangi bangso Israel nang Palestina. Alani molotung pe di pabura-bura jol mahala Israel di bagasatikyon. Ya ini janji Tuhan terhadap bangsa Israel dalam Kejadian 12 ayat 1 toluido. Pasu-pasokku akan nama masu-masuho jala torokku akka nama muraiho. Adong dope museng sada padan di debata naingot do padan di debata jalana satia do debata di padan nai ima nakiningan marhite ayat opati ima bahwa debata di bagasa bangso Israel di lehon nasida do baga-bagana imasado tano na di guarantano situak ni loba tano na gok susu tano na gok pasu-pasu ima na di guaranna tano Kanaan alani do amang do tamu na kainang
ingot do nas debata di padanna. Bohado hamuna di bagasa tikion. Ingot do hamuna di padan muna. Secara rohani memang bahwa sebagai suami istri, ya, na sikok do pehita di bagasa tikion. Ba ingot do hita di padatta. Di tiki tarpasu-pasu hita di gereja, di dia hita tarpasu-pasu. Ingot do pehita di padatta tu debata. Nah so jadi sirang anggo so sinirang ni hamatean. Ido padatta, ido jajita tu debata. Jalai ko satia do hita di padattai, iko satia do hita di jajitai tu debata. Anggo persirangani di bagasan hamatean. Ahama museng padamu tu debata amang dohotamuna ka inang. Akka ianak kota nanaing maboan ianak konna nanaing tardidi misalna. Adong do pada ninatoras tu debata. Ada janji Tuhan ada janji orang tua terhadap Tuhan. Janji orang tua terhadap Tuhan. Ima ikon pagodang-godangon ni nasida poso-posoi marhite aha. Marhite hatani debata. Jala ikon pagodang-godangon ni natorasi poso-posoi marhite na marpadan nasida na marjaji nasida asa toktong hatani debata di hatahon ganup ari di dia pe partikian ni nasida manang na dijabu manang na hudul-hudul pe nasida manang na adong kesempatan na boy berinteraksi antara yanakon doho na toras ido sasitong na padatta tu debata ikotoktong para tarata otta hatani debata damang doho dainang na hinaholongan di bagasan guarito hatta Yesus Kristus na mangihut mata bereng basa gabe ingot debata di padan na tu bangso Israel. Nah kiningan nung atapa jojor adong 4 bagian. Alay ala ingot debata di padan na di jajina jajini debata tu bangso Israel. Ino bana gabi ti tangihon debata ma angguk-angguk bobar ni bangsoi ala ni ahado bana mangangguk bobar nasida ala nama sa perhatubanan nama saibalga di hati-hai. Molo didokon perhatubanon bolo di hati Indonesia mereka diperbudak. Diperbudak nasida. Jala di bagasan na parhatubanani hurang lobi 420 tahun ma nasida na di parhatubani. Tabayak ko majolonoaing molo sappe 420 tahun. Dang na binoto be generasi tu generasi papigahon ma nasida nasay di parhatubani. Alay ditangihon Tuhanido angguk bobar ni nasida. Di BGD batado angguk bobari nasida na di parhatoban ni Raja Parao di tonga-tonga ni bangso Mesir. Ala ingot do jajini debat, ala ingot do debata di bagasa jajina, jala satia do debata di bagasa jajina. Ino banna gabe di tongos masih Musa marhite 2 Musa onom ayat 1 ayat 8 on asa berhat maibana pabuahon tu Raja Parao asa dipaulak asa mulak ma bangso Israel di paruar ma bangso Israel siantano perhatubanani nunga bolo taja ayat sebelumna nunga sasitongna berhat si Musa menghadap Raja Parao alaidang ditangihon justru semakin terjadi penekanan
justru semakin terjadi intimidasi, justru semakin terjadi kerja paksa Nabi nahin ni halak Mesir tu tonga-tonga ni bangsa Israel. Alai ahma nagabe sada ingot-ingot ni debata tu si Musa imanak kidingan pada ni debata ido na toktong do debata satia di jajina. Allah ni do amang do tamunak kainang di bagasan tahun 2024 on molatung tab masuki pe tahun 2024 on ingot do debata di akka hoi-hoita di tahun 2023 ingot do debata di padanna tuhita ingot do debata di jajina tuhita. Tuhan memperhitungkan air matamu amang inang di tahun 2023 na salpui. Tuhan memperhitungkan hoi-hoi mi amang inang di tahun 2023 na salpui. Gation ni debatama hoi-hoi mi, gation ni debatama angguk-anggukmu di tahun 2023 na salpui, gabelas di roha di tahun 2024. Amin. Iya. Ingot do debata di padanna. Nuang tabering majolo di dia do padan ni debata na toktong debatai satia di padanna. Na parjolo sahali di doko debata. Audo Jehovah. Audo Jehovah. Aku adalah Alfa dan Omega. Aku adalah yang awal dan yang akhir. Jadi mula didokon audo Jehovah berarti ikon toktong do hapur siauta na debatata na tasobai debata na marhua sodui na parwarhu kita siat tahun 2020 1 2024 on naing dohonon na tuhita audo Jehovah di HKBP Jalan Lura Cimahi. Na paduahon dia do padan ni debata di bagasan hasationna. Na paduahon naing dohonon na tu tonga-tonga ni bangsa Israel do tita di bagasatikion. Au parwaro kamu sian ulaun narodi di Mesir. Aku akan membebaskan engkau dari tanah perbudakan di Mesir itu. Audo nama nubus hamu marhite tangan na tol-tol dohot marhite-hite aka uhum na gudam. Lapatana debata na marhuaso parwarhon na sida sian uhuman manang sian tano perhatobanan Amang do tamu nak kainan ketika kita membicarakan perhatobanan, perbudakan. Nah mungkin anggo di bagasa zaman si saunarion barang arong behita na kerja paksa. Na jolo nama on. Ya. Anggo memang andorang soroha Kristen tu tano Batak. Anggo perhatobanan memang sangat musim jala jok dope. Masa perhatobanan diperhamba, diperbudak. Adorak soroha Kristen tu bangsa Batak. Alay molo tatalisik di bagasa tikyon memang dangadong be perhatobanan. Ya dangadong be kerja paksa. Alay ahado tutu perhatobanan na di pamasa jolma di bagasa tikyon. Amang do tamunak kainang molo taparrohaw do memang ya boy do honota masay gudang do pe jolma na di perhatoban diskriminasi. Ya. Masay gudang dope jolma diperhatoban oleh ras. Masay gudang dope aka jolma diperhatoban oleh aka ugamo-ugamo na menganggap dirina secara mayoritas. Diperhatoban ma aka ugamo na menganggap dirina minoritas. Jala masay gudang dope jolma di bagasa tikyon maperhatoban dongan na marhiti akka hak ajasi manusia. Imana masa
di bagasan tikion. Lumobi di tahun 2024 naneng tahun politik, tahun pemilihan umum amang do tamuna kainang. Gudang do tabereng marhiti aka media sosial na parwarwahon dongan na jolma. Ya, di parwarwa misalnya capres na parjolo, di parwarwa capres na si B misalnya, di parwarwa misalnya capres cice. Anggo hita amang dohot tamu nakainang, naneng dohonon tuhita di bulan 2 ala pemilihan umum hita, gunakanlah hak suaramu dengan baik. Unang ala berbeda-beda pilih hak kita, gabe sirang hita di pardonganon. Dan kelompok tai, kelompok nisi adui. Dan kelompok tai, kelompok si bedui. Dan kelompok tai, kelompok si cedui. Unang sape ruhet-ruhet, persaurata inorhoni ala berbeda pendapat, ala berbeda nagabe sipil litota. Pilihan boleh beda, tetapi pertemanan tetap merapat dan gabe sirang. Ala memang odor bakolna hita halak Batak, molo sape berbeda pilihan boydo gabe sape masih ropukan. Alai molo hita di bagasa tikyon diajaro debatado, pilihan boleh berbeda, tetapi pertemanan harus tetap dijaga. Jala naneng dohonon tuhita, akadia manuang na di parhato bakita di bagasa tikion. Sada na buhay berengota amang do tamu nakainang bahwa memang dosa do na maparhato bakita sahatu bagasa tikion. Ala dosaon martaburak dosa hatu bagasa tikion, jala berbagai cara do sibolis asa pasirako kita sian debata. Jala ujungna gabe saita ulahon ma dosa. Dosa odo nama perhato kita amang do tamu nakainang. Alay mauliate ma di debata di bagasa Jesus Kristus. Di bagasa sada Korintus onom ayat 20 madoko tuhita argado hamu ditobus dibaheni pasanga pamuma debata marhite-hite daging mona. Kita adalah umat Kristen, argado hita ditobus Tuhani, ala argado hita ditobus Tuhani pasanga pamuma debata marhite-hite daging mona. Namangihut mamuseng amang do tamuna kainang di bagasan turpukon dia do banagabe tadok ko debata tai debata natoktong satia jalana ingot do ibana di jajina manang di padanna ala di dokko do ainokku do hamu gabe bangsokku au do gabe debatamu au manogyo kamu tutano nang humang makon tu si Abraham, si Ishak doho si Jakob diakhiri debatama museng audo Jawa. Lapatannya Tuhan sudah memilih kita. Yohanes 15 ayat 10 madokon dada hamu mamilit au do mamilit hamu jala hupadiri hamu asalau hamu marparbue jala asamian parbue munai. Nunga dipilit debata hita. Tuhan sudah menebus kita dengan harga yang sangat mahal. Alani molo debata tai debata nasatia. Debata na ingot do di padana debata yang mengingat akan janji-janjina. Songoni mahita di tahun nai baruon. Ingot mahita di pada tatu debata. Ingot mahita di huasoni debata. Ingot mahita na toktong do satia. Pos maruham amang inang. Satia do debata madongan hita. Satia do debata laho manogu-nogu hita.
Satia do debata mangopang hita. Satia do debata mengabik hita. Di paruar hita sian tahun 2020 tolu. 1 tahun 2024 dengan sada harapan. Satia do debata manugu-nugu hita. Satia do debata di padanna. Satia do debata di jajina. Allah ni isa itok tong ma gabi hala Kristen na satia hita tu debata. Ingot hita ingot pada hita di padata tu debata. Jala sa itok tong hatani Tuhani na marsaringar di bagasan nguluta. Porsea mahita amang inang. Di tahun 2024 ingotot tama bahwa tahun yang kita jalani ini adalah tahun berkat di mana Tuhan akan membentangkan berkatnya seluas-luasnya kepada kita. Amin. Iya. Tahun di mana Tuhan akan membentangkan berkatnya seluas-luasnya kepada Tuhan. Tahun 2024 adalah tahun di mana Tuhan tetap setia. Tahun di mana Tuhan tetap ingat akan janji-janjinya kepada kita. Baholano tutu sabar mahita di padani debata di tahun 2024. Tagugoi martangyang. Tagugoi majahatani debata. Jala unang marnabosa kita na manangihon hatani debata ay ido bohal ni partodiota. Selamat baru madihita. Amin. Martangyang mahita. Mauliate maali Tuhan di pasa rohanami tuho di bagasan tikion nung nga di pajojorho tuhami iya taunon ale Tuhan tahun berkat di mana Tuhan akan membentangkan berkat-Mu seluas-luasnya kepada kami. Jala tahun 2024 ima tahun hasation-Mu di mana Tuhan tetap setia akan janji-janji-Mu akapadan-Mu Tuhami di bagasati kemolotumpe dang terrealisasi dope tahun perjanjian mi ale Tuhan maradopo kami di tahun 2020 tolu alai ale Tuhan di tahun 2024 realisasi hon mai asa sikop las de rohanami molo sikop las de rohanami di tahun 2020 tolu lam taba pasikop ma di tahun 2024 on pasu-pasu ma saluhut na karwas ni huriam na maringanan dope di luar kota ale Tuhan na marliburan na sida martabaro na sida di jabuni keluargana jala pataro mana sida tuci mahi odo dengan asaboy tutu ramar parsaura kami di hatam na badiai di tahun di minggu-minggu na nengroon akar ruas ni huriam pe ale Tuhan na hurang hipas pamatang na marsahit di rumah sakit doho na marsahit di jabu manang na di bagasan perawatan dope nasida sai homa na pamalupon sahit ni ruasmi ale Tuhan jala hotok tong na mapargogoyhon nasida ucat sahit siya tonga-tonga ni nasida ale Tuhan asa hipas pamatang ni nasida jala marlas ni rohan nasida mulak sa rumah sakit asa boy bongot nasida tu garejaon ale Tuhan akaruas ni hurian na marulang tahun di bagasan minggu-mingguon say homa ale Tuhan na mangaliw kajang ni umur di nasida jala homa ale Tuhan na patabahon las ni roha tu akka ruas na marulang tahun di bagasan parsaripeon ni nasida molotung adong dope ruas ni molotung adong ruas ni huriam ale Tuhan na so sikop dope parrumah tanggaw ni nasida hinorhon ni naso dileoko dope basa-basa mi tu parsaripeon ni nasida ale Tuhan pasikop may di tahun 2024 satuk sikop ale Tuhan las di rohani keluargai
jala tuksikop nang lasni rohani aka parsaripion ni nasi datu joloan ni arion. Pasu-pasu mahamil itu anak kapelian nami pe nang pasatami di bagasan minggu-mingguhon say homa ali Tuhan na mga lehon pasu-pasu mi marlopit gadda tuhami jala patuduhon ali Tuhan pasu-pasu mi tuhami asalam patabba las ni rohanami tu joloan nyarion asiroham jalo matangyang do telekelek nami di bagasa Jesus Kristus martangnya kabituho. Amin. Taparade maedetas yan buku ede 410 pitu hut mahita papungu dana untuk operasional huria dohot peliat tatu pusat. Ayat tolu pakot opnai marangehon pasangat Tuhanmu ato ibana puas mangalehon tuho hasonangan toko sanok sion hol somanu Jongjong mahita saluhutna tatangya kun ma peliat tatu adu panni debata ali debata amanami nadi banua gijang hodo haroran ni saluhut silelo nadinggan dohot na sauli balsa na mauliutus hupasa tami mas yan nanilehon mi tuhami pelian nami tuho say jalo may gebe uap na husus di jolom pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasya kami pelianon
patibulhon harajaonmu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maruhanami marhite tito dim, asalam tadahami godang di selolon mi tuhami, asalam girgir hami madok mauliate tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Sana ilehon Sadehot gogoke Ale Tuhan debata amani akka hati uron haroroan ni akka dengan basan nama uliutus moliate rohanami tuho ala di papatar ho holong dot asini rohan marhite sian pangalehonmu di anakmu Tuhan nami Yesus Kristus gabe jol mahumok kopami huidahami siani godang ni holong ni roham dang nahasuhatan bilang na doho gajang na dang na tardodo bagas na jaladang na tardungdung tibbo na oppe pujian nami maho ala di pabicarho barita nauli tuhami asa mangolu hami di bagasan asini roham saya si maruham sodangi mahami leon matodim patiurhon rohanami asa torang huidahami habal gaunmu dohot panodang nasiakoi sa leon ma hami tu anakmu bain upani halo janna ala na tinaon na hangaluton humokop pami asa macot hami mangulaho dosa asa burju jala daulat hami marroha pabuwa mauliate ni rohanami say sungguli mahuriam naolo mangaleo rohana dot artana be bahen silua tu anakmu Tuhan Yesus Tuhan nami papatar ma barita nauli tu halak si pelebegu dohot parugamo na asing asa marongoman na sidaro madapot ton panodang naong bicari sa leho kiras di roha tu akka parbarita nauli asa hato rarat barita nauli itu ganup huta na ditanoon sa leho kapistaras siako tu akka panggonggomi dohot tu akka raja tu akka suruan na pinabakit na asa dohot na sida patiurhon dalan ni barita nauli say pauduk maruhan na sida asarap hami mangului paretan ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Aliyama nami na di banwa gijang say pinorbadi amagwarmu say Roma harajaonmu say saut malomo ni roham di banwa tongaon song na di banwa gijang len matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songop panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami tugitu pangunjunan palua mahami sian pangago Mulak mahamudi bagasad dami jalo hamu ma pasu-pasu sian tuhata di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho di sodakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asi marohana medaho
didepakon Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasaur madamena tutodim. Amin. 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 Selamat tobar madihita saluna.